Ga Shagawp laika daw kaba 9, hpaji byeng ya gaw shadaw 7 kran nna, tinang a nta hpe gap da nu ai. Shi gaw shi a yam nga ni hpe sat nna, shi a tsabyi jahku hpe kayau nhtawm, sha ku hpe mung hkyen lajang tawn nu ai. Shi a mayam num ni hpe shi shangun dat nna, mare na tsaw htum ai shara ni hta e, hpaji tang ai wa kadai mung shang rit, byeng ya n rawng ai wa e sa rit, nye a muk hpe sha mu, ngai kayau ai tsabyi jahku hpe lu mu, myit n su ai lam kau da nna hkrung nga mu, zai byeng ya lam hta hkan hkawm nga mu, nga nna jahtau tsun mu ai. N kaw n law re ai wa hpe shadum jahprang ai wa, aroi arit hkrum sha nga ai, n hkru ai wa hpe mara madun ai wa, agang chyalang hkrum na ra ai. N kaw n law re ai wa hpe hkum shadum et, shi nang hpe n dawng na ra ai. Hpaji rawng ai wa hpe shadum mu, shi nang hpe tsawra na ra ai. Hpaji rawng ai wa hpe shadum yang, shi grau nna hpaji rawng na ra ai. Dinghpring ai wa hpe sharin yang, shi grau nna chye chyang wa na ra ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw, hpaji byeng ya a npawt rai nga ai. Chyoi pra ai wa hpe chye chyap ai myit gaw, zai byeng ya rai nga ai. Kaning rai nme law, nye a majaw na a nhtoi ni galu wa nna, nang hkrung nga na shaning ni law htam wa ra ai. Nang hpaji rawng yang, nang nan akyu hkam la na ndai; n kaw n law rai yang, nang nan ari hkrum na ndai. Myit n su ai num gaw seng breng nna nyan tang ai hte hpa mung n chye nga ai. Shi a nta chyinghka makau na, mare a tsaw htum ai shara ntsa e dung nga let, tinang lam ang ang lai sa wa ai ni hpe shi shaga nga ai rai nna, nyan tang ai wa kadai mung nang de shang rit, nga ai. Bai shi gaw hpaji kata ai wa hpe lagu ai ntsin dwi nga ai, mayun sha ai muk mu nga ai, nga nna tsun ai. Shang ai wa mahtang, dai shara kaw tsu ni hpawng nga ai shara, dai num a manam ni gaw katsan ga a hkaraw e de nga ai lam hpe n chye nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 10. Shawlumon a ga shagawp da ndai rai nga ai. Hpaji rawng ai kasha gaw kawa hpe kabu shangun nga ai, angawk ai kasha chyawm gaw kanu hpe yawn shangun nga ai. N tara ai sutgan gaw hpa akyu n nga ai, dinghpring ai lam chyawm gaw si ai kaw na mawai la nga ai. Yehowa gaw dinghpring ai wa a myit masin hpe kawsi jahkrum ai n rai, tara nlang ai ni a myit ra ai lam hpe chyawm gaw shi gang kau nga ai. Lagawn ai lata gaw matsan mayan hkrum nga ai, shakut sharang ai lata chyawm gaw sut su nga ai. Nmut ta e shu la ai wa gaw hpaji rawng ai kasha rai nga ai, ma majan ten e yup ai wa chyawm gaw kaya hkrum ai kasha rai nga ai. Dinghpring ai wa a baw ntsa e chyeju anga nga ai, tara nlang ai ni a n-gup chyawm gaw kashun kashe a up nga ai. Dinghpring ai wa a masat dingsat gaw a nga ai, tara nlang ai wa a amying chyawm gaw tsam mat na ra ai. Hpaji rawng ai wa gaw hkang da ai ga hkam la nga ai, baw law ai angawk wa chyawm gaw kadawng mat na ra ai. Tengman ai lam hta hkan hkawm ai wa gaw dingding hkawm nga ai, magaw ai lam hkan ai wa chyawm gaw dan leng wa na ra ai. Myi grip let kumla madun ai wa gaw ru yak jahkrum nga ai, baw law ai angawk wa chyawm gaw kadawng mat na ra ai. Dinghpring ai wa a n-gup gaw asak hka htung rai nga ai, Tara nlang ai ni a n-gup chyawm gaw kashun kashe a up nga ai. Yawt ai myit gaw galaw gala shapraw nga ai. Tsawra ai myit chyawm gaw yubak yawng hpe magap kau nga ai. Nyan rawng ai wa a n-gup gaw hpaji ga tsun nga ai. Nyan kata ai wa a shingma chyawm gaw shing na hkrum na ra ai. Hpaji rawng ai wa gaw chye machye hpe mahkawng da nga ai. Myit n su ai wa a n-gup chyawm gaw hten byak ai hte ni nga ai. Sahti wa a sutgan gaw shi a ngang ai mare rai nga ai. Sut kata ai chyawm gaw matsan mayan ni a hten wa na lam rai nga ai. Dinghpring ai ni a amu gaw asak lam rai nga ai. Tara nlang ai ni a amyat gaw yubak rai nga ai. Sharin achyin hkam ai wa gaw asak lam hta hkawm nga ai. Shadum jahprang ai ga gang kau ai wa chyawm gaw lam dam nga ai. N dawng ai myit up da ai wa gaw masu chye ai n-gup du nga ai. Masu ai shi tsun shabra ai wa gaw angawk ai wa rai nga ai. Ga law law tsun ai hta yubak n lawm ai, n nga lu ai. Tinang a n-gup shim da ai wa chyawm gaw myit su ai wa rai nga ai. Dinghpring ai wa a shinglet gaw gumhpraw jet hte bung nga ai. Tara nlang ai ni a myit masin gaw hpa n hkaw nga ai. Dinghpring ai ni a n-gup gaw masha law law hpe bau nga ai. Myit n su ai ni chyawm gaw nyan kata ai majaw si ma ai. Yehowa shaman ai gaw nga mu nga mai shangun nga ai. Dai hta e yawn hkyen hpa mung n lawm nga ai. Angawk ai wa gaw yubak galaw na, pyaw lam nawn nga ai. Nyan rawng ai wa mahtang hpaji hpe dai zawn nawn nga ai. Tara nlang ai wa hkrit ai lam, shi a ntsa e du na ra ai. Dinghpring ai ni a marit ai lam dik wa na ra ai. Tara nlang ai wa gaw bung sha zawn hkoi mat na ra ai. Dinghpring ai wa chyawm gaw htani htana agrin nga na ra ai. Ntsin hkri gaw wa a matu, wan hkut gaw myi a matu n htup nga ai hte maren, lagawn ai wa mung shi hpe shangun dat ai ni a matu rai nga ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw asak galu shangun nga ai. Tara nlang ai ni a shaning chyawm gaw kadun nga ai. Dinghpring ai ni a myit mada ai lam gaw kabu gara lam rai nga ai. Tara nlang ai ni a myit mada ai lam chyawm gaw hten mat na ra ai. Yehowa a lam gaw tengman ai ni a n-gun atsam rai nga ai. N hkru ai amu galaw ai ni a matu chyawm gaw hten jak ai lam rai nga ai. Dinghpring ai ni gaw htani htana e shamu shamawt lu na n rai. Tara nlang ai ni chyawm gaw mungdan hta e shanu nga lu na n rai. Dinghpring ai wa a n-gup gaw hpaji byeng ya shapraw wu ai. Masu magaw chye ai shinglet chyawm gaw atawk kau ai hkrum na ra ai. Dinghpring ai wa a n-gup gaw tsawra mai ai lam chye nga ai. Tara nlang ai ni a n-gup chyawm gaw manai ai ga hkrai tsun nga ai.